Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu ya bosku. Datang lagi di channel Bewok Kenapa. Kita kedatangan motor model Harley nih. Nggak tahu motor apa mesinnya nih. Mau bikin knalpot full stainless. Yuk kita kerjakan. Guys, kita lagi rancang layarannya. Ini dari mesinnya keluar dua nih layarannya. Ini kalau di mesinnya itu BNW tuh. Ini mesinnya motor Torindo tuh. Ini dari boringannya sih knalpotnya keluar dua gitu kan. Tapi nggak tahu hasilnya. Ini baru kita rancang-rancang ini aja nih. Yo bosku, kita las bagian layarannya dulu.
Ya guys, nih knalpotnya udah setengah jadi. Tinggal bagian kolektor. Masih lama bosku. Sapidol. Oh, sapidol. Ini ada sapidol. Yang mana bos? Ini. Udah. Ya guys, yang tadi kita tandain kita las. Yo bosku, knalpotnya udah jadi, langsung kita pasang. Hasil akhirnya bos kayak gini nih. Yo bosku, cek sound suaranya nih. Gimana bos hasilnya?